Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Risma hari ini masyarakat bantuan atensi ke 10 penerima manfaat Poltek Kesos bikin kewirausahaan binaan Kementerian Sosial RI di Sasana Budaya Ganesa Poerbo Berang anu, bantuan anu di pasrah gente tujuan anak sangkan menerima manfaat nyata para pedagang bisa nyanyi ngokolaken hasil usahana. Menteri sosial Rismanandesken sangangkan para padagang nyawisgend duit piken cengcelengan turtengahlakonan hal anu impulsif kawasmelikendaraan Kaliwatan tareka ngokolalak ken duit anu HD Prisma Mihara para padagang bisa hirup Bagja jaga dina umur anuges tengoradei Dinadiantarana Risma Miharep para penerima manfaat bisa digawai lewih gasik sangangkan usaha nakah hasil Kerdirina umur lah jadi halangan harungan piken jadi pengusaha Risma nyontoken serasa orang padagang binaanana mimiti usaha dina umur genapa tahun Turki wari ges umur 70 ge tahun ges bisa ngerrasakan hasil na Risma PPJ kabar Dakora ulah tepi Kh geC Sumentku nuges umuran lantaran nasi bangsa karepna aya dina legen para nonoman. jadi padagang UC krisma ulang asaera lantaran hasil tina usaha jeung Keang sorangan uh, sajalan se dengan. program Kementerian Sosial bagaimana mengentaskan kemiskinan, maka para mahasiswa Poltek SOS kita berikan eh, ruang kita kerjasama dengan beberapa usaha nantinya. Bikin dipikir para pedagang bidan Kementerian Sosial RI mengrupa hasil rukun gawe jeng Indofood. Kementerian RI nargetkan ayah 100 penerima manfaat di kota Bandung tepi katung tahun kiwari. Yuana Kuniawan, Bandung TV.